Radovan Masár uvádza zbierku filmovej poézie Poét. Ak ho chceš milovať, ak ju chceš milovať, ak ma chceš milovať. Ber ma, akým som, a nechci žiadnu zmenu. Ber ma ako ľudskú bytosť, práve narodenú. Ber ma ako svojho milovaného psíka. Ak urobí niečo zlé, tiež za to nepiká. Ber ma ako svojho milovaného brata. Ber ma ako najlepšieho kamaráta. Ber ma, človek, ako seba samého. Možno to pochopíš a budeš ma ľúbiť takého. Práca nám robí ráno všedné. Väčšina ľudí sa cíti na dne. Všade je ticho a pochmúrno. Z tvári vidieť prosbu o voľno. Úsmev chýba na všetkých perách. Je to ako nevstupovať na dverách. Prajem si, aby sa ľudia smiali, miesto toho, aby tak strnulo stáli. Človek, buď potichu a vnímaj to pochmúrno. Duša ti hovorí, že reaguješ nasilno. Treba sa ukludniť a začať dýchať. Neber nič vážne, úplne stačí to vnímať. Duša reaguje na tvoju skrytú krivdu. Keď cítiš to nefér, emócie zrazu prídu. Spracuj si minulosť silou myšlienky. A každú odpoveď precituj od plienky. Stačí si spomenúť, ako na sen. Nie je to ťažké, tak siahni si preň. Milujem tvoje oči, sfarbené letným karamelom, ktorého chuť akoby sa vliala do žíl a prúdila celým telom. Pulzuje cez srdce až tvojim plným perám. Bože, tak rád si ťa z hora dolu zmeriam. S úžasom na teba hľadím, na tú krásnu tváričku, čo naraz vyjadruje vílu, nymfu i dámičku. Tiež dívam sa na zadok hodný tanečnice z Ria, tancujúci na nohách, aké by si všetky mohli prijať. Pozerám vyššie a ani nemusím pristúpiť bližšie, aby som zazrel,
tú oslňujúcu krásu a veľkosť tvojich hladkých nedier. Zavriem oči a vždy ucítim niečo krásne. Nad tvojou krásou sa človek pozastaví a žasne. Keď prehodíš svoje vlasy cez rameno, vôňa ma zahrnie tak, že si ani neviem spomenúť na meno. Ovládla si moje srdce, už to nikto nepoprie. Čo k tebe cítim, ti vždy rado odpovie. Už mě nech. Když mám srdce zavřený, nebolí mě nic. Když ho otevřu, vše bolí nějak víc. Stačí, když pochopím, že bolest je dobrá. Že se to za chvíli stejně všechno poddá. Kde by to šlo tak lehce, jak se řekne? Je to na hovno. Spíš zní zasraně trefně. Všechny ty otazníky a otázky v hlavě mi rotují pohyblivý obrázky. Tak nějak bez nadsázky mám chuť se někdy pověsit na provázky. Pojď! Jestli budeš zlobit, tak tě tady nechám samotnou. Jo, tak proto je to město plné smutných tváří. Pohřbívat emoce se nám tak krásně daří, no koukni. Jak se z toho dostanu ven? A co bych tam venku vlastně dělal? Studuješ ekonomii a já studuji penetraci. Jsi ve školní lavici a já na matraci. V 50 oslavuješ pracovní úspěchy. S hrdostí ti zatleskají a přijmeš cenu útěchy. Svůj bohemský život věnuj jenom poezii a hrám. Skládám básně od srdce všem hezkým ženám. Líbám proto denně všechny mladé můzy. Jen tak se dá přežít tak výjimečnému muži. Jako jsem já. Sme plní vecí, čo nepatria nám. Občas potrebujem pomoc, sám nezvládam.
Fajčím, pijem a nadávam, pritom ako vzor tu stále ostávam. Podvedome tuším, že sa zahrávam. Dennodenne sám seba sklamávam. Odpúšťam sebe a odpúšťam vám. Sám pred sebou sa neschovám. Venované prvému a poslednému, tomu, ktorý bol, je a bude.